Amon Ariyo Tusingwire kuruga omu Women Save naagira ngu abakazi baine kwega kwebiikira hamwe n'okugira ebigyendererwa. Nk'oku webiikiire ekigyendererwa kyawe, emergency, in case warwara, nikikuyamba kukozesa emergency yaawe kugira ki? Kuza kwejanjabisa. You as an individual ebyawe nibibanza byatereera, ebya family bitereera, ebya village bitereera then na n'eihanga naryo ritereera. Nikwo turikubara tutyo development. Nikyebembeza munonga kukira okuheereza omuntu esente. Hariho efumwe kugira ngu ky'okuheereza omwana ekyenyanja, obu omwegyese oku araaze, oku araakwate eirobo akashuuma aha nyanja nainga aha nyanja nainga aha mugyera. Ariyo naagira ngu abakazi bakizire kutsiga enyima omu bintu by'esente, enshonga ahabw'enki barugireyo n'ehururu y'okutandika kubashomesa. Obwire obwingi abakazi omu bintu bingi nibarekwa enyima reero kandi ku kirikwija omu bintu by'esente nibarekwa enyima munonga ahabw'okushanga ngu eky'okubanza kya byona abakazi tibaine misiimo. Groups nyingi tubatraininga kubaasa kwebiikira, okubaasa kubajetingira eka zaabo, okubaasa kumaneginga entaasya yaabo ei baine nainga shi esente ezi baabaasa kwebiikira. N'ahabw'okuba bari omu byaro. N'obu okwija okeegyesa guruupu abamwe nibatiina kubuuza. Tukuheereza egyo coaching eya one on one omuntu abaasa kukushoboorora ebizibu byeye then obaasa kumuhabura kurugiirira nk'oku ari ninga embeera ei arimu. Bamwe omu bakazi basiimire Women Save ahabw'okuguma nibashomesa okwebiikira. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.